Gazeteci yazar Kaan Göktaş, Silivri sahilinde kitaplarını imzaladı. Kur'an açısından Evrim Teorisi adlı kitabını imzalayan Göktaş, ayrıca Silivrililerin konuyla ilgili sorularını da cevapladı. Cumhuriyet Halk Partisi Silivri İlçe Başkanı Muharrem Aydoğan, Silivri Belediye Başkan Yardımcısı Elif Uzun ve Belediye Meclis Üyesi Süheyl Kırkıcı başta olmak üzere birçok vatandaş Göktaş'a yoğun ilgi gösterdi. Ramazan etkinlikleri kapsamında Silivri'de bulunan sanatçı Sunay Akın da Kaan Göktaş'ı ziyaret ederek kitap imzalattı.